Azul, azul, azul fell-akent a tilawin. Azul irgazen daɣen i d aɣ-d-isellen, ula d nutni zemren ad sfaydin s tedwilt-agi, acuɣer ala, ilmend imi ayen i d-nettawi d ayen ara inefɛen yakk tiwaculin. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef lkrumb. Lkrumb d yiwen usafar i d-nettaf s waṭas, win nḥemmel ad nečč, ɣas ulamma yelha, igerrez, ladɣa ma yella nerna-yas llubyan-nni taqurant, llubyan bu leɛyun, akka, neɣ llubyan bu timiṭ, am akken i s-nessawal. Maca wid d tid ur nsell ara s yes s waṭas neɣ s lfayda i yesɛa lkrumb, neɣ widak i t-ikerhen, axaṭer yettak-d aṭas les gaz, ad asen-iniɣ belli ulac ayen i yecban lkrumb i umdan, i tdawsa-ines. Ass-agi ad nemmeslay ɣef acu umi yelha, d acu ideg i ilaq ad t-nessexdem. Neqqar tikwal ma ɣ-yesserfu yiwen aqerru n lkrumb. Aqerru n lkrumb yebɣa ad d-yini belli aqerru-is meqqer. Nekk ad d-iniɣ belli lkrumb ur meqqer ara aṭas. Wacuɣer i s-qqaren akkagi? Axaṭer lkrumb, i wid ur neẓri ara, yebɣa ad d-yini aqerru. Cabbage neɣ cabbage neɣ mkul yiwen amek yessawal, nnan-d belli semman-as akka lkrumb-agi ilmend imi yettemcabi ɣer uqerru, u dɣa llan aṭas leṣnaf n lkrumb, aṭas n widak ur neẓri ara belli llan kra n lxeḍra neɣ kra n yemɣan si twacult-agi n lkrumb, maca nekkni ass-a ad nemmeslay ɣef lkrumb-nni azegzaw neɣ acebḥan, lakked d uzeggaɣ-nni, imi lhan s waṭas. Ihi llan tlata iɣunab neɣ tlata n leṣnaf n lkrumb. Yella lkrumb n tefsut, yella lkrumb n lexrif, lakked lkrumb n ccetwa. Ayɣer akka? Llan lferq n gar-asen. Ihi d acu lferq i yellan n gar-asen? Win winnat n tefsut, d win i d-imeqqin gar mars lakked juillet, u dɣa wagini yesɛa ul-is, qqaren-as yettemcabi ɣer wul n uzger. Am akken daɣen llan wiyaḍ qqaren-as belli yesɛa aqerru n ublaḍ neɣ aqerru n udɣaɣ. Wagi ibeddu-d am akken i d-nniɣ si mars, neɣ imeqqi-d si mars ɣer juillet. U ma yella tebɣam ad teḥṣum, yettɣimi azal n 8 alamma 9 wagguren i yezmer ad yeṭṭef, u ttekksen-t-id akkenni ticki i yeḥma lḥal di lawan n unebdu. Ma yella d lkrumb n unebdu neɣ lexrif, wagini yettili-d gar août lakked novembre, yettaṭṭaf gar 4 ar 5 wagguren, u daɣenni wagi nettaf-it aṭas, aṭas di Ṭṭelyan, u ladɣa wagi d azeggaɣ-nni, ha-t-an d winna i xeddmen aṭas, makken i d-nniɣ, ladɣa la choucroute. Tessnem la choucroute, yiwwas ad wen-d-nefk la recette-ines neɣ taseččut-is. Ihi wagi i yelhan, nniɣ-d, yettili-d gar août lakked novembre. Ma d lkrumb n ccetwa, d win i d-yettilin gar novembre lakked mars. Wagi daɣenni qqaren-as d igellid n ccetwa, yettɣimi gar 6 lakked 7 wagguren. D yiwen, nniɣ-d, le chou-agi neɣ lkrumb-agi yesɛa aṭas, aṭas, aṭas n lfayda di tdawsa. Yelha daɣenni i wid i yesɛan neɣ i yebɣan ad sɛun dderya, yelha i ccbaḥa n uglim, am akken daɣenni llan wid i yettcebbiḥen yes ṭṭwabel-nsen, Akka, deg lɛud ad xedmen tameqqunt ijeǧǧigen, xedmen tameqqunt n lekrumb. Ur ẓriɣ ara ma yella teslam s wayagi-nni neɣ xaṭi uqbel. Ihi nekkni ass-agi ad nemmeslay fell-as. Yesɛa, nniɣ-d, aṭas n lfayda. Ad awen-d-nemmeslay amek ara tessewwem lekrumb-agi-nni, iwakken ad yeww akken ilaq, amek i ilaq ad yirid, amek i ilaq ad s-teǧǧem ccbaḥa n yini-ines, amek daɣen aṭas n wid ur nḥemmel ara rriḥa neɣ tafenda n lekrumb. Ass-agi ad wen-d-nmel amek ara tessewwem iwakken ur d-yetterriḥ ara akkagi rriḥa-ines, u daɣen amek i ilaq ad teččem iwakken ur tseɛɛum ara uguren, am akken i d-nniɣ, di uɛebbuḍ-nwen imi ara teččem. Daɣen amek i tzemrem ad theggim neɣ ad tqeɛdem, ad txedmem akkagi, ad tjemɛem, amek i yettmačča yewwa neɣ amek yettmačča akkenni d azegzaw. Am akken daɣenni i d-nniɣ, yella ucebḥan, yella uzegzaw, yella uzeggaɣ, neɣ ajenjari, violet, twalim, meɛna nutni qqaren-as azeggaɣ, akkagi i yisem-is, isem-is lekrumb azeggaɣ. Nniɣ-d ihi ad nemmeslay ɣef annect-agi, ad d-fkeɣ daɣenni amek ara txedmem s lekrumb iwakken ad tḍeɛfem. Ma yella tesɛam aṭas n tassemt, ma yella tebɣam ad tḍeɛfem, aṭas i d-yeqqaren neɣ i d-inin, nessen-it, ad nexdem ccerba neɣ ad nexdem askaf n lekrumb. Winna ssnen-t akk medden, meɛna ayen ara wen-d-mleɣ nekkini ass-a, ur tessinem ara, leɛmer teslim yes. Ihi d ayen ara wen-d-sekneɣ ar deqqal. Ihi ssarameɣ sya ar d-tkecmem irkelli, sya ar d-theggim iwakken ad teslem i wayen nesɛa ad t-id-nini. Ihi nniɣ-d ad nemmeslay ɣef lekrumb, ad nemmeslay ɣef wayen i t-yerzan d wamek i ilaq ad t-nesseqdec, xaṭer d yiwen usafar i yelhan s waṭas di tudert-nneɣ. Yesɛa taẓwert neɣ l'énergie, am akken daɣen i yesɛa aman, yesɛa les protéines, yesɛa les glucides, lipides, yesɛa les fibres, yesɛa le calcium, chlorure, yesɛa nnḥas neɣ le cuivre, yesɛa uzzal, le fer, yesɛa l'iode, magnésium, manganèse, phosphore, potassium, sélénium. Sélénium d ayen i ken-yettɛawanen i ken ad teṭṭsem. Sodium, zinc, bêta-carotène, la vitamine E, la vitamine K1 neɣ K1, la vitamine C, vitamine B1 neɣ la thiamine, la vitamine B2 umi neqqar riboflavine, la vitamine B3 neɣ niacine, am akken daɣen i yesɛa la vitamine B6, B5, lakked l'acide pantothénique. Yelha daɣenni imi yesɛa la vitamine B9, tagi d yiwet la vitamine daɣen i neḥwaǧ s waṭas. Maca aṭas n les calories i yesɛa le chou neɣ lekrumb, daymi i t-ssexdamen aṭas medden di régime i wakken ad ḍeɛfen. D acu umi yelha? Yelha, c'est un antioxydant. Widak i isetten aṭas, aṭas lekrumb ur seɛɛun ara le cancer. Mačči ma yella tesɛam le cancer umbeɛd dayen awen-iruḥ, ala. Uqbel ad yehlek umdan, ma d agella isett aṭas le chou neɣ aṭas n lekrumb, ur iseɛɛu ara aṭṭan-agi-nni n le cancer, ilmend imi nniɣ-d yesɛa isufar i yettḥaraben ɣef wannect-agi, u d ayen daɣenni i yettɛawanen aṭas, aṭas kra les cancers, ladɣa winna n yedmaren, winna n turin, winna n yiskiwen, lakked le cancer n tgeẓẓal ɣer tlawin. Tigeẓẓal ɣer tlawin kan, irgazen ala, maca tilawin yesɛan le cancer les reins neɣ tid prédisposées, makken i d-neqqar, wagi yettɛawan s waṭas. Makken daɣen aṭas n widak i iwalan neɣ imnuda i inudan, ufan belli aṭas n wid yesɛan aṭṭanen akkagi n wul, neɣ les maladies cardiovasculaires, nutni mi ara ččen le chou neɣ lkrumb, ttḥulfun iman-nsen akken ilaq, u dɣa acuɣer i d-nniɣ belli yelha i lkanser? Axaṭer wagini iḥebbes, yettqarraɛ akkagi les cellules cancéreuses i wakken ad ilint, u ma llant i wakken ad gmunt. Makken i d-nenna sgellin, yelha ladɣa azeggaɣ-nni, makken i d-nenna, yif-iten, yif azegzaw-nni. Acuɣer? Axaṭer yesɛa flavonoïdes. Flavonoïdes, c'est une catégorie akkagi n les antioxydants. Dɣa u yesɛa daɣenni la cyanidine. Tagi tettḥarab daɣenni ɣef kra n wuguren n uglim neɣ lkanser n uglim. Widak i itetten lkrumb, widak ad ẓren belli la vitamine K i tesɛa tettɛawan daɣenni s waṭas i wakken ur tseɛɛum ara uguren n idammen, u daɣen la coagulation. Bɣiɣ ad d-iniɣ akkenni ur ttilin ara idammen i ikersen neɣ i isegren, am akken daɣenni iɣsan ad ilin ǧehden, ilmend imi yesɛa aṭas n les vitamines, am akken i d-nniɣ. Yelha i ɛeggu, imi la vitamine C i yesɛa lkrumb, d tin i d-yettasen swaswa akka i wakken ad d-terr i umdan taẓwert-is lakk d lǧehd-ines, u daɣen llant les infections, akkagini yettḥarab ɣef umdan f annect-a. Wid i yesɛan, yetteqraḥen-ten neɣ tteqraḥen-ten tuɣmas-nsen, ad awen-iniɣ belli le chou neɣ lkrumb yelha aṭas, aṭas, ladɣa i uɣesmar, ladɣa i la gencive, u daɣenni ma yella ur teẓrim ara, lkrumb-agi-nni, ma tesɛam lǧerḥ, yettɛawan din din i wakken lǧerḥ-nni ad yeḥlu, u daɣenni i wakken ur irekku ara. Les fibres i yellan deg-s d widak i yettɛawanen, lakked la vitamine C d la carotène, daɣenni d widak i yettɛawanen aɛebbuḍ n umdan i wakken ad yexdem lxedma-s akken ilaq lḥal. Imi ara teččem lmakla-nwen, ad tṣub, ad tqeɛɛed, ad taweḍ s amkan-is. Ayɣer? Ilmend imi lkrumb yesɛa aṭas n les fibres. Ihi u nekkni kul ass qqaren-aɣ-d imejjayen, imi ara nečč ilaq-aɣ daymen ad nečč les fibres i wakken ad neḥlu, i wakken ad nili fessusit. Nniɣ-d kul yiwen d acu i iḥemmel. Ilaq ad teẓrem belli lbrukuli d lkrumb, krumbiṭ d lkrumb, d chou-fleur daɣenni d lkrumb. Am akken daɣen aṭas ur neẓri ara, les choux de Bruxelles, imecṭuḥen-nni, timecṭiṭuḥin, tidak daɣenni d lkrumb, i wid ur neẓri ara. Yella kale, kale dagi di Marikan yettemcabi-yas daɣenni i sselq, kale-agi si twacult lkrumb ula d netta. Ihi nniɣ-d aṭas di lxeḍrat neɣ n yimɣan i d-ikken si twacult-agi-nni. I wakken ad tessewwem, ad awen-d-iniɣ, mi ara tessewwem lkrumb-nni azeggaɣ, ur ttḍeggiret ara aman-is. Mi tṣeffam, teǧǧam-t, aman-nni jemɛem-ten. Ma yella tesɛam tricot de peau d acebḥan, neɣ t-shirt d acebḥan, tebɣam ad s-tbeddlem ini ur d-yeɛǧib ara, ḍeggret-t ar waman-nni, teǧǧem-t akkenni, umbeɛd kkset-t-id ad twalim amek yuɣal. Tzemrem ad tessewwem deg-sen timellalin tuftiyin, umbeɛd ma tesqecrem ad twalim ini neɣ la couleur ara tafem daxel. Au lieu truḥem ad txedmem le colorant, food colorant-nni, win i txeddmem di tgaṭutin, di teḥlawatin, xedmet aman-agi-nni n le chou neɣ lkrumb, d ayen i yelhan aṭas, aṭas, u mi ara teččem tamellalt-nni, ad s-ternum ini-nni n lkrumb, hatan lfayda-nni yerkulli i d-iserreḥ lkrumb deg waman-nni, atan ad yenṭeḍ di tmellalt-nni, d ayen i yelhan, d ayen i igerrzen. Xas ma teẓram belli mi ara tessewwayem lkrumb, iḍelleq-d akkagi, yetterriḥ-d yiwet tfenda tazeffart, medden ur tt-ḥemmlen ara. Ihi, nekk d acu ara d-iniɣ i wakken ur yettfuḥu ara aṭas, tzemrem ad s-ternum i waman mi ara tilim tessewwayemt akkagi, ad tesneqsem di tazwara di tiwwin, ur tessewwayem ara alamma yuɣal d ayen ur tezmirem ara ad t-id-tjemɛem. Daɣen ad as-ternum cwiṭ la noix de Grenoble, axaṭer ayagi d ayen i izemren ad yekkes tazfert-nni. Ma ur tesɛim ara, rnut-as taseṭṭa n, isem-is tura winna n lkrafes. Lkrafes daɣenni d win ara yerẓen annect-a. Neɣ ma ur tesɛim ara lkrafes, ddmet-d aɣrum. Ha, twalam, ma tesɛum aɣrum, tettdeqqirem, ulac acu ara txedmem yes, eh ben, jemɛet-t, axaṭer ad tafem ara tessewwem lkrumb, ad d-ddmem cwiṭ n uɣrum, tiḥdirt n uɣrum, ad tt-terremt daxel ubeḥnuq, akka. Ayɣer? Xaṭer lukan ad t-terrem direct, ad yefsi. Akka, rret aɣrum-nni daxel ubeḥnuq, tcuddem abeḥnuq-nni, twalam ibeḥnaq-nni i s txeddmem afermaj, i s txeddmem asewwayem, d widak. Rret-t ɣer daxel, cuddet, terrem-t ɣer tmermiṭ-nni ideg tesserkamem le chou neɣ lkrumb, i wakken atan ad as-yekkes tazfert-nni, u ad as-yessenqes di tfenda neɣ di rriḥa-nni i yesɛa ticki i yetteww akkenni. Aṭas nniɣ-d ḥemmlen ad ččen lkrumb, meɛna ur ḥemmlen ara ad t-sriḥen, axaṭer rriḥa-nni déjà ad ken-teqber. Nniɣ-d tzemrem ad tessewwem akken ilaq lḥal i wakken ad teččem. Dɣa-nni llant aṭas, aṭas, aṭas les contre-indications i wid d tid i yesɛan uguren, ladɣa le chou vert neɣ azegzaw-nni yesɛa la vitamine K. La vitamine K telha i kra, meɛna daɣenni widak i yesɛan uguren deg idammen ur ilaq ara ad ččen s waṭas. Ayɣer? Xaṭer aṭas, aṭas la vitamine K i yella. Ihi, kunwi i tesɛam les traitements, neɣ tesɛam, isem-is Lovenox, wid yettaken neɣ ixeddmen Lovenox, ad asen-iniɣ ur ilaq ara ad s-ternum i Lovenox lkrumb, axaṭer d ayen i iweɛren akkagi, u d ayen yettḍurrun. Imdanen i yesɛan IBS, IBS d uguren n tɛebbuḍt, tikwal teqqur, tikwal tettazzal, ur ẓrin ara amek ara xedmen, ur ẓrin ara melmi ara ččen, melmi ur setten ara. Ihi, imdanen-agi daɣen ilaq-asen ad ḥadren amek i setten lkrumb-agi. Ayɣer? Xaṭer yettcuffu taɛebbuḍt, u tikwal yezmer lḥal daɣenni ad d-yefk les crampes. Llan aṭas n widak ur neẓri ara, xas ulamma yelha i régime, yelha i wayen nniḍen, meɛna tikwal yessazag aɛebbuḍ, wayagi d ayen i ilaq amdan ad iwali s leɛqel, u ad iḥareb fell-as. Nesɛa daɣenni yiwet n tɣawsa nniḍen, makken i d-nniɣ, ad nemmeslay fell-as, ɣef wayen yeɛnan lkrumb, amek ara tessirdem, ara tessiridem lkrumb-agi-nni. Nniɣ-t-id yakan, meɛna ur ẓriɣ ara, yiwwas ad wen-d-mleɣ amek, ad wen-d-xedmeɣ vidéo amek. Mi ara tessirdem lkrumb, uqbel ad tessirdem, akkenni s uqerru, akkenni d aqerru, ad teddmem tabasat n waman, ad s-ternum lxel, u ad tsersem aqerru-nni akkagi d akessar. Am akken ad tsersem, ad tqelbem aqerru n chou-fleur, lakk lbrukuli, akkenni ara s-txedmem ul i lkrumb. Ilaq iferriwen-is ad ilin d akessar, akkagi. Acuɣer? Ilmend imi aman d lxel-nni d widak ara d-yessufɣen yakk ma yella llan les microbes daxel, ma llan ibeɛɛacen imecṭaḥ, ad d-rsen, ad d-ffɣen yirkelli. Ayɣer? Xaṭer, si acuɣer i d-nniɣ akka, acku tikwal netteḥwiǧi ad nexdem lkrumb akkenni d azegzaw, ur t-nessewway ara, dɣa mi ara t-negzem, ad tagadem ad d-yas uweṭṭuf neɣ ad d-yas uwekkiw neɣ ur ẓriɣ d acu ara tafem dinna. Ihi yelha d acu ara txedmem, ad tgezmem ɣef sin, umbeɛd ad terrem akkagi, ad tqelbem, ad teǧǧem alamma yeffeɣ-d kullec. Kra n wayen yellan ad teǧǧem ssaɛa, 2 swayeɛ, 3 swayeɛ, akkenni, i wakken ad yizdig. Sin akin ɛiwdet-as, slilet-t. Membeɛd tzemrem ad t-tesxedmem, wa ad t-tesqedcem akkenni, ad truḥem ad t-trekmem deg waman, am akken tuɣem tanumi, i wakken ad tessewwem. Hatan d acu i sɛiɣ ad t-id-iniɣ ɣef lkrumb-agi-ni. Tura, ma yehwa-yawen, ad awen-d-nemmeslay ɣef lkrumb, amek ara t-nexdem i ccbaḥa n uglim. Aṭas ur neẓri ara belli widak i isetten aṭas lkrumb ttɣimin meẓẓiyit, aglim-nsen ur yettimɣur ara, u daɣenni yettarra aglim yecbeḥ. Acuɣer? Xaṭer yesɛa le soufre. D acu mi neqqar le soufre? Soufre win akken i s nxeddem zzalamiṭ. D winna mi neqqar le soufre, dɣa wagi yettbluki l'acné, lḥebb cbab, lḥebb-nni yesɛan inubiyen ɣef udmawen-nsen, am akken daɣen i yesseḥluy aṭas, nniɣ-d, yettekkes le sébum-nni neɣ le gras-nni i yettilin ɣef wudem, u daɣen widak i yebɣan ad sɛun icebbuben-nsen neɣ aceččuy-nsen yelha, nezmer ad nini belli lkrumb am la kératine. Kif kif i yettwaxdam, tzemrem ad tesqedcem am akkagi i d-nniɣ. Tzemrem daɣen ad tessizedgem yes accaren-nwen, xaṭer yettekkes les bactéries, yettekkes daɣen les toxines i yellan di tfekka, u yessizdig idammen. D acu d-nniɣ kan seg linna, ur ilaq ara ad txelḍem ma yella tettakem neɣ txeddmem Lovenox neɣ tesɛam problème coagulation, ur t-txeddmem ara. Yelha daɣen i l'eczéma, am akken i yelha i lḥebb-nni i nesɛa deg uglim, psoriasis, yelha daɣen i tuqqsa n tzizwit, tuqqsa n tizit, tuqqsa n kra akka. Ma tesɛam daɣen lǧerḥ, yettdawi-t, u daɣen tzemrem ad txedmem yes ddwa akka, tzemrem ad txedmem cwiṭ n waman, ad terrem si lqeṭṭen neɣ deg ufeḥnuq, mbeɛd ad terrem ɣef umkan-nni i ken-iqerḥen. Akkagi, nniɣ-d i wazal n 15 n ddqayeq, mbeɛd ad awen-ikkes weqraḥ-nni, u ad awen-ikkes tezweɣ-nni n tuqqsa, ama n tzizwit, ama n wayen nniḍen. Nniɣ-d ihi, tzemrem ad tesxedmem akken s iferrawen-is, am akken daɣen i tzemrem ad tneɣdem, membeɛd ad tessersem ɣef umkan i ken-iqerḥen, am akkagi i d-nniɣ. Deg wayen yeɛnan adawi, am akkagi i d-nniɣ seg llina, d acu i tzemrem ad txedmem neɣ amek i tzemrem ad txedmem? Tura ad awen-d-fkeɣ les astuces akken yeqqar win. Ihi, aṭas n wid ur neẓri ara belli yelha i tlawin, tilawin yessuṭuḍen, ticki i ten-qerḥen yedmaren-nsent, zemrent ad sxedment ayagi, ad sxedment lkrumb imi yesɛa lfayda meqqren. Ihi, zik-nni tiyemmatin-nneɣ, tisettitin-nneɣ, seqdacent s waṭas, sexdament-tt s waṭas, ur ḥwaǧent ara ad ruḥent ar lakul neɣ ad ruḥent ar umejjay i wakken ad ẓrent d acu lfayda i yesɛa. lekremb akked iferrawen-is, ayɣer? Axaṭer yesɛa aṭas les vitamines. Di tazwara, ticki yeɣli yiwen, yelleɣẓam neɣ yerreẓ neɣ icuf uḍar-is, yezmer akkagi ad yexdem kra n iferrawen, akka, iferrawen n lekremb, akken mebla ma yewwa. Akka, ad tjebdem iferrawen n lekremb, ad ten-tsersem dinna ɣef uɛennuẓ-nni, ma yella tesɛam aɛennuẓ, neɣ ma yella icuf umkan-nni, ad tsersem fell-as, umbeɛd arut-as acuddu. Akkagi, ad tcuddem i wakken ad yeqqim dinna. Ǧǧet-t iḍ kamel, ad teṭṭsem yes akkenni. Mi ara d-tekkrem azekka-nni, ad tafem belli atan ibeddel, atan yekkes, tekkes l'inflammation. U tagini lukan i tt-ẓriɣ, tili tt-xedmeɣ nekkini. Ihi, nniɣ-d ticki yiwen, ad tilim ad tleḥḥum, ad teɣlim, ad tilim ad tleḥḥum, ad yenneqlab uḍar-nwen, ad yelluɣẓam. Ihi, ayagi d ayen i yelhan s waṭas. Ma yella txedmem-t, wa teǧǧem, ad tcuddem, ad teǧǧem iḍ kamel, azekka-nni ad twalim belli ha-t-an yelha. Ula d wid yesɛan iḍarren-nsen ẓẓayit, ad as-xedmen lekremb-agi-ni i iḍarren-nni, umbeɛd ad uɣalen ad ifsusen. Tzemrem daɣen-nni, ma yella tesɛam aqraḥ uqerru, ad s-txedmem lekremb, amek ara txedmem lekremb-agi-ni? Ad t-id-ddmem, ad telsem takaskiṭ. Tzemrem ad txedmem akkenni. Ala, ihi, ma yella teɛyam aṭas. Neẓra belli tikwal nesɛa aqraḥ uqerru, d ɛeggu i t-id-yettawin, neɣ tikwal ma yella yiwen yesɛa uguren akkagi deg wallen-is, ad ten-tqerḥen wallen-is. Ihi, aqraḥ-nni n wallen yettak-d ayen umi neqqar aqraḥ uqerru. Ilmend n wayagi, ad tjebdem kra n tewriqin, kra n yiferrawen n lekremb, ad yili akkenni d azegzaw, d asemmaḍ, Allah, Allah. Ad tsersem ɣef unyir, sin akin ad tḥezmem, akkagi ad tcuddem s tfulart neɣ s tkaskiṭ, tacaput, akka, un chapeau, txedmem-t, teǧǧem-t akkenni alamma iruḥ weqraḥ. Daɣenni, le stress, ma yella yiwen yesɛa aṭas le stress, aqerruy-is ad ifelleq, ihi xedmet-as lekremb ad yekkes. Tilawin nniɣ-d i yessuṭuḍen, daɣenni yetteqraḥ-iten llufan mi ara iteṭṭeḍ, tteqraḥen yedmaren, tikwal, cḥal tikkal, akkagi xeddmeɣ nekkini ticki qerreḥ, nekkni neqqar-as atan d aɣẓaẓ i yettaɣẓaẓ, netta meskin, wellah ma yesɛa tuɣmas. Ihi, tikwal tteqraḥen yedmaren, ticki tessuṭuḍ tyemmat, ilmend n wayagi, deg lɛuḍ ad s-tekkseḍ la tétée, ad s-tekkseḍ idmaren neɣ ifay i mmi-m neɣ yelli-m, ad ten-tḥermeḍ si tuṭṭḍa. D acu tzemreḍ ad txedmeḍ? Xdem-d une compresse n yiferrawen n lekremb, akkenni ad ttwakksen, ad yettwakkes weqraḥ imir imir. Akka, mi ara tessuṭuḍeḍ, xdem une compresse, akka, n lekremb, sers-itt dinna, tefkiḍ-as i mmi-m neɣ yelli-m, ad ṭṭḍen, ulac uɣilif, ulac ugur deg wannect-a. Wid i yesɛan, am akken i d-nniɣ seg-lina, lḥebb, zemren ad t-xedmen. Wid daɣenni i yesɛan aglim-nsen yerɣa, yelha i tmerɣiwt. Ma truḥem ɣer lebḥer, ad ken-iṭṭef le coup de soleil, yelha ad s-txedmem lekremb. Ma yella tessewwayem, yeɣli-d kra fell-awen, terɣam, kif kif, am win yesɛan aglim-is yerɣa, yelha i tmerɣiwt. Am akken daɣenni i yeshel akkagi din din i wakken ad yeḥlu umdan. Yelha i l'ulcère, am akken daɣen wid yesɛan les taches neɣ ccamat-nni tiqehwiyin i d-yettasen ɣef uglim, ticki nebda nettimɣur, neɣ ticki nella s tadist, neɣ ticki nessuṭuḍ. Ihi, nezmer ad nexdem akka, neɣ ad nḥukk aglim-nneɣ s lekremb. lbumb, sin akkin ad yekkes, ad kksent ccamat-nni. Ma yella yebda uglim yettekmac, ad yekkes ukmac-nni. U daɣen yettɛawan aṭas, aṭas aglim i wakken ur yettkaw ara, ur yettuɣal ara akkagi, amek i neqqar, d aḥercaw. Ha-t-an ihi, ayagi umi yelha lkrumb. U daɣen, imi d-nniɣ seg llina belli yettɛawan di régime, tettraǧum irkel ad d-fkeɣ la recette, ad wen-iniɣ ala, mačči s usewwi. Amek i yezmer lkrumb ad yekkes neɣ ad iɛawen di régime? Yettekkes irkelli ddhun neɣ zzyut neɣ tassemt i yellan di tfekka-nwen, ladɣa tin i yellan deg uɛebbuḍ. Yettɛawan tassemt uɛebbuḍ i wakken ad tefsi. Daymi sseqdacent tisettitin-nneɣ zik-nni. D acu ara txedmem? Di tazwara, ad d-ddmem iferrayen, iferrawen, surfet-iyi, n lkrumb, serkemt-ten kra n ddqayeq, meɛna ḥadret ad uɣalen d aleqqaq, d ileqqaqen. Lkrumb-nni ilaq ad yeqqim akken yeṭṭef iman-is. Akka, ad t-id-serkmem kan, sɛeddit-t kan deg waman kra n ddqayeq, sin akkin, kkset-t-id, ǧǧet-t ad yismiḍ, tessersemt ɣef uɛebbuḍ. Ma yella tebɣam ad tesruḥem tassemt i yellan deg iḍarren, xedmet dinna. Ma yella taɣma, kif kif. Anda tebɣam, anda i twalam iman-nwen ilaq ad tekksem tassemt, rret ar din, meɛna ilaq ad tcuddem, ad s-txedmem abeḥnuq neɣ un bandage neɣ ur ẓriɣ ara amek ara tcuddem, teǧǧem ayagi-nni iḍ kamel. Xedmet ayagi tlata wussan neɣ tlata wuḍan deg yiḍ. Ihi, d acu ara txedmem? Kul iḍ ad d-ddmem iferrawen n lkrumb, ad ten-tesrekmem, ad ten-tessersem ɣef iɛebbaḍ-nwen neɣ ɣef tmeccacin-nwen, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini anda tebɣam serset-ten, anda twalam cwiṭ n tassemt ur n-teɛǧib ara, kkset-tt. Ihi, tlata wuḍan, kul iḍ ad s-tettɛawadem, kul iḍ ad tettɛawadem i wayagi, alamma, akkenni i wazal n 3 yyam, trois nuits consécutives, am akken neqqar, tlata wuḍan. Mbeɛd ayagi, imi tfukem annect-agi, ad teẓrem belli ayagi ad ken-iɛiwen aṭas deg lɛuḍ ad tettazzalem ar ṭṭbib kul ass, i wakken ad teẓrem d acu ken-yuɣen, wa ad awen-d-ifk ddwawat ur nesɛi lmeɛna. Ɛerḍet amek ara tdawim iman-nwen s lkrumb, acku yesɛa lfayda meqqren, am akkagi i d-nniɣ. Yelha aṭas, aṭas ad tessewwem, llan wid i izemren ad t-ssewwen akkagi di lkuca, yelha s waṭas ad tgezmem, ad ternum zzit uzemmur akked leɛqaqer ad tesɛeddim di lkuca, umbeɛd ad teččem akkenni. Tzemrem daɣen ad tserkmem, tzemrem ad teččem akken d azegzaw ur yewwi ara, akkenni i d-nniɣ. Yelha akken tebɣum teččem-t, yesɛa lfayda tameqqrant. Wagi d ayen yeɛnan, nniɣ-d, lkrumb. Tura, ma yella tebɣam ad awen-d-fkeɣ amek i ilaq ad txedmem, neɣ amek i ilaq ad tessewwem, i wakken ad tesruḥem kra n les kilos, i wakken ad tḍeɛfem, d ayen i isehlen. Tzemrem ad txedmem aqerru n lkrumb, ad s-ternum tlata n teẓrudiyatin, yiwet akkagi n sseṭṭa n lkrafes, tlata n lebṣel, neɣ tlata tɛeqqayin n lebṣel, sin iɛeqqayen n ifelfel, tlata tɛeqqayin n ṭumaṭic, neɣ tzemrem ur txeddmem ara yakk annect-a. Nekkini ma ad xedmeɣ, xeddmeɣ-as kan lkrafes, ẓrudiya, akked lebṣel. D aya, ayen nniḍen ur t-xeddmeɣ ara. Mais la recette complète, akken i tt-xeddmen wiyaḍ, tagi, rennun-as ẓrudiya, lkrafes, rennun-as ṭumaṭic, rennun-as ifelfel, ticcert, 3 litrat n waman, cwiṭ n lmelḥ, akked ifelfel aberkan. Di tazwara, Ad tgezmem yakk lxeḍra-nni ɣef tikkelt, sin akin ad tt-tgezmem, ad tt-terrem deg waman, ad terkem, ad s-ternum lmelḥ lakked ifelfel aberkan, ad tt-teǧǧem akkenni azal n 25 dqayeq. Sin akin, mi tfuk, tzemrem ad tt-teččem akkenni mebla ma tgezmem-tt, mebla ma teẓḍem-tt, mebla. Ma yella ur tebɣim ara ad tt-teččem akkagi, xedmet-as am akken tt-xeddmeɣ nekkini, sɛeddit-tt di lmikseur, sin akin teswem-tt, nekkini xeddmeɣ-tt akkagi, ad tt-ẓḍeɣ, umbeɛd ṣṣbeḥ d tinna, ɣef 12 d tinna, deg yiḍ imensi d tinna. Tzemrem ad teččem kul ass. Tzemrem ad teččem s iselman, ma tzemrem ad d-taɣem lḥut neɣ serdin. Tzemrem daɣenni ad teččem s tmellalin, timellalin tuftiyin. Ha-t-an ihi amek i tzemrem, neɣ tzemrem ad teččem s uyaziḍ, meɛna ayaziḍ-nni ilaq ad yeww kan imelli-nni, amek i s-neqqar, idmaren-nni, ur sxeddmet zzit, ur sxeddmet acemmek. Ilaq ad yili ssaɛa am akken neqqar, i wakken ad tizmirem ad txedmem régime-agi akken ilaq. Ihi, le détox-agi d ayen igerrzen i wakken ad truḥem ad tḍeɛfem, ad tesneqsem irkelli tassemt-nni i yellan deg-wen. Uqbel ad txedmem ayagi, llan aṭas, am akken i d-nniɣ, ur nezmir ara, neɣ aɛebbaḍ-nsen ur zmiren ara i lkrumb, ilaq ad teqsim qbel ṭṭbib-nwen, neɣ ma ulac, ad tuɣalem ad tesɛum uguren, ad tesɛum l'anémie, ad tesɛum l'hypoglycémie, aṭas n tɣawsiwin i yezmer ad d-yawi. Ihi, ilmend n wayagi, ɛasset iman-nwen, teqsim ṭṭbib i wakken d netta ara wen-d-yinin. Ma yella ur tehlikem ara, ulac d acu i tesɛam, tzemrem ad teččem akkagi. Tzemrem ad as-ternum lexyar, aṭas ur neẓri belli k-nessewway lexyar. Tzemrem ad tessewwem lexyar, meɛna ur ilaq ara ad s-ternum lbaṭaṭa. Lbaṭaṭa, tajilbant, llubyan taqurat, lakked ukbal. Wigi ala, ala, ala. Wigi ḥadret ad ten-ternum, axaṭer d wayen ara yerẓen, am akken d-nniɣ, régime-agi. Ay d-inim melmi ara nečč tagi, ad awen-iniɣ ilaq ad teččem kul ass i wazal n ddurt, une semaine, mi telluẓem ččet, mi tfudem ččet. Akka, ma tebɣam ad teswem, swet tagi, ma tebɣam ad teččem, ččet tagi. Ccerba yagini n lkrumb tettɛawan nezzeh i wakken ad tḍeɛfem. Wid ur d-nefhim ara neɣ ur d-netbiɛ ara ayen akkagi d-nniɣ, di radionumidia.com, di lblog, ad tafem yakk ayen i tettnadim, atan ad t-id-serseɣ dinna, i wakken ad teẓrem amek ara tessewwem, amek ara tesxedmem. Tura, ad nɛeddit ad nemmeslay ɣef tuzuft, lakk tezmert akkagini i wid i yebɣan ad arwen. Yal tikkelt imi ara testeqsiḍ yiwen neɣ ma yesteqsi aqcic neɣ taqcict yemma-s d baba-s, amek i d-luleɣ, ad s-yini ufiɣ-k-id deg uqerru n lkrumb. Akka i qqaren imawlan. Ihi, nekk ad awen-d-iniɣ, ala, ur ttamnet ara ayagi, maca ilaq ad nẓer belli wid d tid i yebɣan ad sɛun dderya neɣ sɛan uguren i wakken ad arwen, belli le chou neɣ lkrumb yelha aṭas, aṭas i wakken ad iqeɛɛed la fertilité n tlawin lakked yirgazen. Ayɣer? Axaṭer yesɛa, surfet-iyi, l'acide folique u yesɛa la vitamine B9, d nutenti i yettɛawanen aṭas, aṭas, ama d ayen yeɛnan ibunɣalen n yergazen, ama d iskiwen n tmeṭṭut. Ayɣer? I wakken ad tishil akka tadist, i wakken daɣenni ur ttilint ara les fausses couches, neɣ ur d-tɣelli ara tadist, ticki i tella tmeṭṭut s tadist. Zemreɣ ad d-iniɣ belli les choux de Bruxelles neɣ lkrumb-nni amectiṭuḥ, d amecṭuḥ, annect n tqarst. Winna ilaq ad teččem, aṭas ur t-nḥemmel ara, ad wen-iniɣ yelha s waṭas. Ččet-t, ssewwet ayagi, tzemrem ad as-ternum, am akken i d-nniɣ, cwiṭ n wudi neɣ cwiṭ n zzit uzemmur. Tzemrem ad s-ternum afermaj, ad s-ternum daɣen-nni leɛqaqer-nni irkelli i nxeddem, lakked ticcert d lebṣel, i wakken ad ken-iɛiwen, nniɣ-d ad teččem akkagi, ad d-yeffeɣ yeshel maḍi, u d win, nniɣ-d, ara d-yefken aṭas n lǧehd, aṭas n teẓwer i wid d tid i yebɣan ad sɛun dderya. Tura ad nɛeddi i ccbaḥa, amek i nettcebbiḥ s lkrumb. Neqqar un bouquet de fleurs neɣ tameqqunt ijeǧǧigen, tecbeḥ, meɛna ula d tameqqunt n lkrumb ur txuṣṣ ara. I wid yebɣan ad xedmen akka un bouquet neɣ tameqqunt neɣ un vase, i bɣiɣ ad d-iniɣ lvaz neɣ abuqal, zemren ad xedmen abuqal n lkrumb, d ayen i isehlen maḍi. Ad t-id-ddmem, sin akin ad t-gezmem, wakken ad yizmir kan ad yeqqim akkagi, ad yebded ɣef ṭṭabla neɣ ɣef wacu ara txedmem. Umbeɛd iwsawen-nni, kkset-as ul-nni-ines, i wakken ad tizmirem ad teskecmem tijeǧǧigin ɣer daxel. Tcebbḥem ayagi, tzemrem ad s-ternum lkalitus, tzemrem ad s-ternum ijeǧǧigen, rnut-as ayen i wen-yehwan. Tsersemt akkenni ɣef ṭṭabla-nwen, ad yas yecbeḥ, ama d axuxi-nni neɣ azeggaɣ, ama d amellal-nni neɣ azegzaw, ula d widak lhan, ad ilin am akken i d-nniɣ, d ayen ara yeṭṭfen neɣ ara icudden. Meɛna daxel-nni ad tsersem am akken i xedmeɣ nekkini. Sɛeddaɣ-awen-t-id yiwwas vidéo, sekneɣ-awen-t-id, tenna-yi-d yiwet d l'éponge, mačči d l'éponge, d la mousse florale isem-is. Ad d-ddmem un bloc n winna, ad t-gezmem akkenni d amecṭuḥ, juste bac kan ad yekcem ɣer daxel lkrumb-nni, d winna ad t-tsersem deg waman i wakken ad yilqiq. Membeɛd ayenni ad t-teskecmem ɣer daxel lkrumb, umbeɛd ad terrem tijeǧǧigin-nni ɣer daxel, le bouquet de fleurs-nni-nwen, ad terrem ɣer din i wakken ad yecbiḥ. Tzemrem ad txedmem imɣan, yakk ayen i wen-yehwan ad terrem ɣer daxel i wakken ad tecbiḥ ṭṭabla-nwen, d ayen yelhan, d ayen daɣenni igerrzen, u am akken d-nenna, naturel. Ha-t-an ihi d acu i d awen-d-nhegga i wass-agi-ni deg wayen yeɛnan le chou neɣ lkrumb. Ssarameɣ d akkenni tesfaydim-d s wayen i nesɛa, s wayen i d awen-d-newwi ɣef wannect-agi, u tikkelt nniḍen ad awen-d-nefk les recettes akka i wakken ad txedmem coleslaw, coleslaw deg wayen yeɛnan, amek i s-neqqar, lcoleslaw d cclaḍa akka. Cclaḍa-yagi-nni nxeddem-itt s lkrumb. Ihi amek i ilaq ad txedmem? Teshel maḍi maḍi. Ad d-ddmem lkrumb-nni azeggaɣ neɣ acebḥan, akken i wen-yehwa. Ad tessirdem, membeɛd ad trapim, akken amek ara trapim ẓrudiya, akkenni. Meɛna ilaq ad yili meqqer. Ma ur tesɛim ara la râpe, tzemrem ad txedmem, ad tgezmem d arqaq s lmus. Sin akin ad d-ternum daɣenni ẓrudiya daɣen ula d nettat ad tt-trapim akkenni. Ad s-ternum cwiṭ n lxel. Akka. Nekk rennuɣ-as zzbib, tura kenwi akken i wen-yehwa. Tebɣam ad s-ternum zzbib neɣ ur tebɣim ara, akken i tebɣam. Tzemrem ad s-ternum daɣenni lbendeq daɣen, neɣ lǧuz daɣenni, ilhan s waṭas. Ihi ad d-ddmem 6 n lkisan n lkrumb i ineɣden neɣ i igezmen. Ad s-ternum lkas n ẓrudiya igezmen. Umbeɛd, d acu ara txedmem? La mayonnaise, ma yella tzemrem ad tt-txedmem deg uxxam, meɛna nekk d acu d-nniɣ, la mayonnaise tesɛa aṭas les calories. Akka, ma yella, xaṭer tagi telha daɣen i le régime. Ma yella txedmem-tt, ternam-as la mayonnaise, amzun ur texdimem acemmek. Donc, je préfère ad txedmem une vinaigrette, telha weḥd-s. Axir ma txedmem la mayonnaise, neɣ ma tebɣam la mayonnaise vegan, y a pas de souci. Ihi, ad tebdum, ad teddmem cwiṭ n lxel, ad as-ternum kra n iɛeqqayen neɣ zerriɛa n lekrafes, ad as-ternum cwiṭ n sskeṛ neɣ tament, akken tebɣam, nekkini tament i xeddmeɣ. Ad as-ternum lmelḥ lakked ifelfel aberkan. Mbeɛd, ad tesxelḍem yakk annect-agi-nni, ad as-ternum ciṭiṭuḥ n lqareṣ ma yehwa-yawen. Mbeɛd, acuɣer lqareṣ-agi? Iwakken ad s-tekkes tazfert-nni, tazfert, voilà, n lkabej neɣ n lkrumb. Mi tfukkem ayagi, d acu ara txedmem? Serset kullec deg uḍebsi, ad tsersem ẓrudiya-nni, ad s-ternum zerriɛa-nni, lekrafes, lakk d lkrumb. Umbeɛd ad tesmirem fell-as anexluḍ-nni i txedmem la vinaigrette. Tzemrem ad s-ternum la moutarde daɣen i telha, ad s-txelḍem irkelli, umbeɛd rret-t ɣer daxel, teǧǧem-t akkenni alamma yuɣal lkrumb-nni d aleqqaq. Imi yuɣal d aleqqaq, yettusemma atan tzemrem ad teččem. Ad yeqqim akkenni azal 2, 3, 4 swayeɛ di frigidaire, umbeɛd mi ara teččem, nniɣ-d yesɛa yiwet tiẓeṭ, yiwet lbenna ay icki-tt. Nekk rennuɣ-as lǧuz, rennuɣ-as zzbib, teffeɣ-d magnifique. Hatan ihi. Ṣaḥḥa tɛebbuḍt-nwen, tanemmirt-nwen imi d aɣ-tefrem. Aql-aɣ daymen yid-wen deg usadrar n Numidia, s waṭas tezlatin, s wahil anesbaɣur i d awen-d-nhegga. Tanemmirt imi d-teslam i wayen i sɛiɣ ad t-id-iniɣ ass-agi ɣef lkrumb. Tanemmirt-nwen imi d aɣ-tebɛem. Timlilit yid-wen tikkelt nniḍen. Ar tufat.